our nations, and it underscores our commitment to attracting more investment that will drive inclusive growth in our region. Kasi ito yung may harang, sobrang taas, ang hingal. Ito siya, eh, mula doon sa baba, ano siya, limang palapag siya eh. Siyempre, hassle siya kasi sobrang taas po ng bridge natin, as you can see naman. Nakakahingal po talaga, lalo pag may dala ka. That's why the first time that we saw it, nung in-inspeksyon namin yung MRT, ay sabi ko talagang hindi practical yung kanilang ginawa. Kaya ngayon ay may pinagbago, naayos natin ito within 4 months. Kaya narito tayo ngayon upang magbigay sa MSMEs at mga kababayang naghahanap ng trabaho ng inspirasyon, suporta, at pagkakataon. Thank you, thank you so much po sa mga opportunities na katulad ng ganito kasi di na po nahihirapan yung mga job seekers na pumunta ng mga offices, di na mamamasahe kasi kayo na po yung lumalapit sa amin para makapag-apply kami. This is not the end, no? Tuloy-tuloy 'to. It's going to go. We are determining where the next one will be. Maging fuel efficient sa regular na preventive maintenance, malinis na air filter, fuel injectors at engine oil, may savings ka na aabot sa 2%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Maging fuel efficient. Panatilihin ang takbo ng sasakyan sa speed limit o 60 to 80 kilometers per hour at gamitin ang cruise control sa mga highways. May savings ka na aabot sa 15%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hay, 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 kabarangay, maupay nga halag. Welcome ha aton himalung-aw naman ha barangay, an aton liaw-libang break time. Yana nga, ano kit yana, guys, nga adlaw? Miyerkules. Oo. March 11. 11. 11 han Marso. Oo. So, adi kami ngahaw mag-aringasa para magkabuhat an halaban siesta. Uy, katbari na. Human an deskanso, balik ngahaw ha kahagnaan. Uy, an may mga gig-ukon, ay dida pagpatakas hin pahalibway. Balitaw, sirong anay, sirong. Ngadi anay kita deskanso. Ngan mag-ano daw la, mag-inom. Mag-snack. Oo, in nga, ano it nga, na, inuubos nim it, tinutungkas nim it, tinutungkas it saka buok nga silot. Ito, ano po, it sabaw? Sabaw. Uy. Uy, napapansin niyo, guys? Ambot ako nakapansin ak nga it sabaw hit silot pag it nga tikang pala pagbuk-a. Opo. Maaro aslom hin tala. Opo. Diri ubos matam-is. O, yung parang fresh pa, ma'am. Opo. Di ba? Pero nahingangadi na ngani hit ref. Ref, oh, ref. Ginkukuha na, ginkakadipicture. Natam-is na. Opo. Kaya doon lang. Siguro may na Na-react na siguro. Dara man kada mo kay kuan, kay di ba mapaso man didto it kuan? Aw, pwede da mo. Para nag-a-absorb it. Ay, nga mapaso-paso hiya kay nahuhut-ad, ano? So, ganyan na nga halag, di humanta, Opo. Mapaso-paso it silot. Pero pag yada na hit, tuo pa man ni Ivan, ano, pitcher. Pitcher, o di kaya dida hit tikang ha ref, Oo, tikang ha ref. Gin-chill na kunta hiya. Matam-is. Matam-is na po. Marasa. Siguro nga, ito ngani nga nasusun-uran na hit unod, unod, hit silot mismo. Bangin asya it iya epekto. Napawaw mali pa rin hiya, Ma'am Perminia, adi it ref. Kay hiniring tubig. Pagkukuha nim sabawan main, ano. Ay, maupay it nga waw mali. Konsuga hit. Nagahalo mga yan hin mga karano, ba, dida? Naiisgan ka. Ay, di ba, ang tubig. Experience. Iton. Ig-uutan ngay-an. Ig-uutan, ay, lilisan ka, tiinom ako. Ay, sabawan ma, sabaw ma hin silot. Para mangay-an han, ano daw la nga putahe. Ay, nga, it tinula nga manok, nga sinasabawan da ma hit sabaw hit silot. Marasa. Pakat-pakat adi. May-ada hit tawag hit kuan. Kasi danay man hit pagkuan hit ini nga, ano, sinigang? Ini nga tinula. Marasa na mahiya ighalo it Sprite, parang suga. Oo, suga na it epekto, ano, makuyam-is. Makuyam-is. May-ada hit it kuan, it mga Ilonggo. Opo. Mga aton kababayan nga mga taga Iloilo. Iloilo. May-ada hit nira kaluto hit manok nga ginsusun-uran hit silot or buteng. Sabaw po talaga, diri niya. Oo, pati it, no, it sabaw mismo, sabaw nga mismo. Hit, it unod hit buteng, marasa. At, angay gad lit nga marasa, labi na ngin tinatanglaran. Inay, kaupay tat iristorya. Diri na la merienda, no? Oo, pagkain, nakakagutom na. Sura na ma. Nakakagutom na. Hala, ano kamo dida, mga kabarangay, kumusta? Ano it iyo dida merienda? Hala, istoryahi kami kay naunahan naman kamo. Subad na la, subad. So, istoryahi anay hira Alexis, it aton panahon, labi na an hagrayo, an wara dinhi ha at probinsya. Opo, pagkayana, ma'am. Kaninan aga, mapaso. Pero yana, medyo makuan-kuan na, mahangin-hangin. Oo, ay, shit, maadlaw talaga, pero mahangin-hangin. Yan. Maadlaw na talaga. Yun, nasugahan mga nakalabay nga mga adlaw. Nga matarotaristi. Mataristi, opo, maarom. Yana ba? Giupay full blast, Mister Sun. Adlaw. Oo. Ngan pinapadisan hin huyuhoy hit hangin. Ay, kaupay didto hit mga beachfront, ano? Beachfront. Boulevard. Dida. Hit mga puro. Opo. Ay, mga isda, syempre. Ay, mga isda. Uy, Ivan. Opo. Kay taga Ando Island ka ma. In nga, di ka nagtatakas hit, At it isda po, ma'am? Di, kaupay ba? Hit hangin, hit view. Syempre, it isda pati. Yung kuan po, ma'am. Na kasi, yaw nga permit logo, ha, man yung mag-classmate yung nagbi-beach. Kapahiara na makhit. Ano man dida nga beach na naman? Di ka excited? At ira po mo marighirit dagat. Ba, masilo ko na mait. Opo. Kaya ano, nagpapabusag ka na? Opo, parang pabusag na makin yan, ah. Kasi elementary, patakas. So, almost everyday na parang pag high school, college, wala na. Parang once a year, ganun. So, kung sugad, di ba, kung may nira siring nga, parang it masayon niya, it accessible ha, yung parang giti-take for granted, yun, parang ganun, yung parang familiar na mga oro-ora. Ara ka naman. Parang kaya ako sugad naman kita, no? Yung iba daw may naiipon nga, ano, kung niya kula didto ha, taga iyo, na isla. Oh, pero nakit-yarit baybay. Ano, mag-iinano kit baybay, yung paso. Mag-iinano kit hangin. Oo, kaya ako ato lang rin balay. Parang sugad naman kit. Pero ma'am, ako, magkaiba kami. Ako gintuturoy-turoy ko danay, binabalikan ko nga danay ak mga moment han una nga. Wow. Upod ko anak ko, an patod nga sangkay ko hiya. Hiya an ak pinaka-best friend nga. Nakadto kami ha Barobasyaw para la Barobasyaw. Yes, ma'am, para la magpapa-healthy. Wow. Awa, mara kit nga pa-healthy. Kun ano, ma'am, it ambalon nga maisipan, asya la, bahaw, enjoy. Bulad. Kanton, sugad. Yana, it nga Barobasyaw, tinatabok pa it or ginbabaktas la? Ginbabaktas la po, ma'am. Ginhubas? Yes. Diri, ma'am. Bisan hubas or taob, babaktas la talaga. Kaya? Yes po, ma'am. Oh, wow. Ginlalangoy? Diri po. Ginlalakat la po talaga. Pakain po, pakain tubig. Siguro tikang nga, ay, tubig, wara man. Di man naapong. Ah, di naapong. Nga naman tubtub hit may kababtuan hit gilid, Kalumpunayan? Kalumpunayan? Kalampinayan, yan. Kasiring ko hit kait nga yaadto hit burubot nga. Tas may-ada dida tubig, ginatataob, tapos kun kuan, hubas, bakulod. Di ngay-an, dugtong ngay-an hiya hit beach. Opo. Dugtong. So, ginlalakat la niyo ngadto. Ah, okay. Barobasyaw. Alingarob lugod, ma'am, mas lugod. Alingarob. Pag nataob, nakukuan hiya hin tubig na. Natatahuban, para ka So, gudti it hiya nga may bato nga iro isla, muro-puro. Opo, ma'am. Okay. Kay didto ha amon may-ada mabasyaw. Didto ha may Dapdap. Ginkukuha daw man po, ma'am, ginbabaktas, ginhubas, nababaktas. Sugay. Oo, oo, oo. Tapos may liog-liog. Rock formation naman hiya nga its shape. Parang may liog hiya nga may kahoy. May ulo, may liog-liog. Tapos didi naman didi hit Surusugbong, nahalapad mahamis nga bato. Didto naman iya ulo-ulo, ini nga may-ada mga mangroves. Parang buhok. Giupay, oo, parang buhok, giupay, giupay it iya, kuan, Instagrammable it iya picture. Han una kuno, ma'am, han una nga panahon nga gera nga na. Ah, han gera. Dida man kuno pagtatago an mga Hapon. Diri, ma'am, an mga kuan, mga istar dida ha pagbabangnad. Ah, an mga residente. Oh. Nakadto pagtatago. Nakadto pagtatago. May-ada kasi didto bato nga nasiring hiya, na triangle. Didto ha Barobasyaw. Opo, tapos pwede ka magtago didto it kuan. Oo, o, shit, it common nga istorya ha aton kasaysayan. Kay damo it aton mga rock formations, mga lungib. Opo, iton mga lungib. Sugad didto ha, bisan dida Punta Maria, may istorya nga sugad nananago dida an mga tawo. Didto ha Tubabao, Santa Monica, Oras, didto hit nga luyo pa, nga naatubang hit Pasipiko. Kay hahagtaas damo it didto, it babtong hit lungib. Makuri talaga makuan. Makuri masagka, parang makuri hit tagbuan. Okay. So, a time check anay, Alexis. 17 minutos an nakalabay pa han alas 3. Ah, shit, dida plural ubos. 17 minutos. May S. An nakalabay han alas 3. Tikalisto talaga, ano, pag-ooras it Binisaya. Bueno, ngadto na kita han aton break time, chika. Opo. Yes po. Ipinaangay ta hit panahon yana, Ate Mirna, adi na hi Ate Mirna, may napadama niya answer. Hala. Oo. Sige, Ivan. Adi po mga ka-break time, ano, naton na break time at chika. Kon sipan, ma'am, pinaangayan talaga it panahon kay habagat naman gud yana, ano, panahon hit katbari, ano, asin pa. Yun po naton na break time chika, ano. Ano an im mag-upay nga hinumduman ha uma ngin katbari? Labot la hit pagbari, ano in mga karisyuhan ngin nagin habagat, no? Ngin habagat. Ano an im maupay nga hinumduman ha uma ngin katbari? Labot la ha pagbari, ano an im mga karisyuhan ngin habagat? Ayan. Siyempre, una-una dida it iristorya hit pagbabari, kun ano an mga kinalilipayan, ano an mga balon dida, ngan an mga sidelights pa, an mga pagdakop han tamsi, panguha han mga wild nga prutas. Or mga wild nga prutas, bisan pananagka liwat han mga silot. Ito. Pag nagugutom na, pag naubos an iba. Oh, an balon, ano, ginamamari. An experience ni Alexis. Yes, ma'am. Okay, may-ada kita ngay-an, ano ini, pasabot kan Engineer Kuya Alquin. Nasagarat kuno, nasiring didto ha Canteros. Ma-adjust iton, Idam Arlene, thank you, ha. Bueno, ngadi kita han unang answer kan Ate Mirna dida ha Punta Maria. Adi, hasta kuyog nabalyo han humay. Hasta kuyog, nabalyo kami. Oh, ito, ano siya po talaga ito, itong Hin-o dida ha iyo an nakapag-asod? Umiyak. Kuya. Siguro ako na-experience ko, anak, han kuan, han nagbabari kami. Anak nakukuanan, anak naupayan, an snack nga han kuan, an sura. An sura? Ano an sura ni? Kay pag once nga magbabari po, ma'am, marasa kasi pirmi it sura. Oo, kay magutom. Han una po, ma'am, kuan man la, han una ta, makuri ay mat, di ba, an status han una. Tapos pag nakakasura na po, ma'am, an sardinas, marasa ko na. Garasahi ko na. Marasa gud lagi, tikang yana. Oo. Ngada yana. Opo. Everybody's favorite. Pero panginuhubya ka pagluto. Oo. Tapos, usa ka abre na la. Bobo na yan, ano? Opo. Pag nag-i-snack po, ma'am, hit kulop, tinapay, di ba? Tapos papadisan naman kape. Oo. Anak, pag nakaupod ngadto pagbari. Asya an imo na. Pero anak nakukuanan, ma'am, diri ak naupayan han pagpapalpag kay hamdasan kasi ak. Pagpapalpag? Yes po, anak. It na paggiek han amon panahon gingigiek. An siki, an siki an ginagamit. Pangin ka kukuan. Dida han banig. Pero naka-experience naman kita nga paggiok, pero parang makuan ko, mas hasiki mo. Nasasamad, di suga nga an pagpapalpag nga madali la lugod. Pero mahamdas gud naman an akon inaabat. Mas maupay ko na la liwat an pagbabari, mas madagmit ak magbari. Oh, ano nim ginagamit? An garab po, ma'am. Garab? Ay, ako yatab la, yatab. Ikaw, Ivan? Oh, ma'am, di po nakaka-relate. Ma'am, mati na kayo. Ita puro, wara, kuan, hagna. Oh, wara po, ma'am. Isla man po niya ngadto. Bisan didto ha Divinubo? Wara po naman hit ata, diri po ako sigurado. Di ak naman, di ak sure kon may hagna didto ha kuan. Pero parang tak pag-abat waray hit. Mga tanom la, siguro niya mga iba nga mga fruit trees. Opo, mga, ano, lubi. O, mga lubi, mga kamote, suga po hiton, mga duma, ton, pagtanom la po hiton. An humay, suga diri common, ano, di kasi dida mit hit river or ano ba, sapa ba, ano? Kay bato man didto, ano, kababtuan. Kababtuan. Tapos, it tubig nga di man hagna. Oo. Asya, asya. Okay, nasiring pa hi Ate Mirna, nabalyo kami hin barol. Uy, antikang ha puro na. Dagka nga isda nga maasin, inasinan. Barol. Kontra humay nga kan tatay hindagatan. Aw, an barol, an hindagatan. So, hira an may-ada barol, iginbabalyo han humay. Nasiring pa hi Ate Mirna, kami naman ni Nanay, nag-iiraid kami hin kamote. So, an karan-on na, karan-on. Balyo daman hin humay. Diri pa mat uso an ice candy, kaya dulse la at an ak iginbabalyo han humay. So, an panahon pa ini, Ate Mirna, mga 70s. Oo, halaghag pa la at an may-ada ref para mag-ice candy. Kada kan pa nga tada, wara pa ngani. Oo. Nakikibalyo, kumbaga, hayan nga term, nakikibarter, ano, parang ganon. Ito, no, barter. Pagkakaaram ko, dida man la tada. Uy, at nauran. Oh, nauran. Uy, ano ba yan? Rinibang. Pero parang naadlaw man la gihap hiya, ma'am. Namamarigo it kaagtaan ko, no? Kuan la hiya siguro, labay la. Laos labay la. Namamarigo kuno it kaagtaan ha adlaw nauran. Kakasal an mga kuan. Di kiningita. Aw, di. Mga siya kuno it. Ngay-an. Aw, han guti pagsiring ni Ate Mirna, marisyo ko ngin habagat kay labot la han akon la an ak binari, damo pa an am buhay-buhay. Totoo. An amon naman, maupay ko at ngin nagbabari kami ka an mga bininata, ano, bininata nga uyas-uyas. Pero nakakatiro kami, ibaralyo hin Coke. Coke, ah. Girarasahi man an Coke han una. Kuno ka, kuan pa, asukar siguro. Barato pa, kaya nadadamo siguro. Masuol ngani ha irong iniinom, pat na nga di, naapo nga di han agtang. Bisan mga yan, asya naman. Diri, diri na asya. Ako, ma'am, masakit. Yana, di talaga kinit Coke ngayon. Na-fizz, pero kuan na. Mas marasa la gihap an una nga mga Coke. An timpla han una, oo. Tagpira pa daw la at an, anak naabutan, an solo nga. Kuan, an gudti. 6 po. 6 pesos? An 12 ounce. Ah, an amon tag 15 la at sentabos. Ambot ko na siya. Kay, 6 pesos po, anak naabutan. Sentabos pa. Tagpira na yana, ah. Grabe. Inflation is real. Yeah. Ganon. 8 ounce pa la an tag 12 na, tana nga tag 15. Tapos si kami nga mga seniors, di na kami naiinom. Nanonotice niyo dinhi, di ba? Pag nag-iiris na kita, tubig. Kay mga senior na. Okay, ngadto kita kan Kuya Alquin para naton Syahan nga Durot. Take it away, engineer. Pasok mo pa lang, gumalaw ang gabi. Sa ilalim ng ilaw, ikaw ang sinisigaw. kang kumikinang sa gitna ng dilim. Sa bawat ikot mo, palakas ang bass. Para raw sinabi mo, sumabay ka na rin. Lumapit ka pa, wag nang umatras. Isayaw ng gabi, ikaw ang lakas. Kapag hawak mo ang tugtog sa kamay, lahat sumusunod sa galaw mong tunay. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, wag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, wag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Clap, clap, taas kamay, ikot-ikot, sabay-sabay. Clap, clap, galaw lang yan, DJ, ulitin mo pa dyan. Clap, clap, taas kamay, ikot-ikot, sabay-sabay. Clap, clap, galaw lang yan, DJ, ulitin mo pa dyan. Kapag bumagsak ang huling kanta, dito sa sahig, sabay tayong sasangkot. Sa tunog ng disco, wala nang tanong. Ikaw ang reyna ng galaw. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, sumayaw ka pa. Sa disco ng gabi, ikaw ang tala. Hawak mo ang beat, dito sa pista. Ikaw ang tunog ng hindi ko mabukas. Thank you, Miss Onessa. Asya ngay-an iton nga trending yana nga music. Music. Hawak mo ang beat. Thank you. Ngan, bueno, guys, ngadto kita ha aton Comsec. Yes. Oh, adi na pa naman hin 12,000. Oo, nangunguna dida hi Christina. Sige. Sige, ano, Alexis. Nasiring Ma'am Christina Norombaba, "Happy break time to all. God bless us all." Yes, amen. Thank you. Watching from Saturnino, Borongan City. Ah, Takiang, maupay nga kulop. Happy break time ha iyo dida. Happy break time. Hindi po hi Ate Jennifer Golmatico watching. Hindi naman hi Ate Mylene. "Happy break time, everyone. May sugarat po." Yan na, wala na. Parang wala na gud po ito, yan na. Thank you. Ngan, Idam Arlene, didto ha Canteros. Uy, maupay nga break time ha Canteros. Sa dida ha iyo, Idam Arlene. Mga idam dida ubos, Janet, Elma, ano pa? Dida kanda Ate Erlinda nga Gutierrez. Gutierrez family, hello, happy break time. Happy break time. Sige, pakibasa, Alexis or Ivan, imo na. Oo, dida Idam Arlene. Nasagarat kuno, pero siguro yana, tuhay-tuhay naman, ano? Kalas kuno niya kay naka-volume the speaker. Maupay nga kulop ngada ha iyo, Idam Insi Ruth Rivera Abunda. Ngan hit imo duha nga mga gwapito nga upod dida. Ay, salamat. Nadagdagan na naman ako nga gigi. Kuha na naman dida. Nadagdagan kahon. Maupay nga kulop. Ngan ha tanan nga mga namamati ngan nagkukulaw yana, maupay nga halag. Tas pa-shout out ngay-an ngada ka Parik. Parik. Han Kahudluman, Monbon, ngan Puklan. Puklan. Ta ano eh, nagbabarari. Nagbabarari. Nagbabarari nga dida nga sige la pamati hit ira mga radyo. Oy, hello. Maupay nga kulop. Happy break time. Deskanso anay. Deskanso anay. Sugad kanda Mana Nida, kara Kuya Sammy, nga hit iba pa dida nga mga dara nga radyo, maupay nga kulop ha iyo. Uy, kaupay, na-imagine la nam dida. Ha, Canteros, didto hit Kahagnaan. Salamat ha, dara-dara la it ira radyo. Radyo. Grabe gud. Ipa-match kami didi kon nagsisirilot na kam dida. Kita ko tada, ma'am, kay maupay man to kariyana, nagsasaraya. Oo, nagsasaraya man yana. Isakob na la kami it iyo pangaon dida. Oo. Sige, ngadto kita kan, hi, Bayang Jennifer. Ako na la kan Bayang Jennifer. Happy break time. Na-snack hira hin cheese, chocolate, peanut butter, at tinapay. Kadadamo hin palaman. Uy, ada hiyo, Ate G. Sige, Alexis. Gandang morning, guys. Happy break time, everyone. Watching from Durham City, UK. Yehey. Oo. Habagat. Habagat, summertime. Summertime. One of the awaited season, especially dito sa amin sa UK. Oo. Ika pa nga ng mga Brits. Sun is life. Opo, kay mauran-uran mit permi didto. Oo, nga winter pa, ano, ito mahagkot. Kumbaga, ma'am, talaga yana nga adlaw, kumbaga, ma'am, dinhi ha aton, it uran it at kinukuan dinhi, rinireklamo. Pero didto ay taghom nga. Taghom. Oo, snow, ano, ay. Okay, grabe didto kay maupay pa naman naka-summer na ngadto, ano, may talaga serotonin. Spring na, spring ada. Spring, opo. Spring pala, nasiring hi Ate G, di ba? Han kakan-o at. Maupay it adlaw, nakakakuan it serotonin or it mga pangisi-ngisi, mga pa-happy, happy hormones. Opo. Ayan. Durot hit sunlight. Okay. Ngadto kita ha, Ivan, ngadto kita ha New Zealand. Ada tak BFF hi Mary Grace. Hi Ma'am Mary Grace Marat. Good morning. Good evening naman. Good evening naman didto New Zealand. Ira. Oo, okay, nauuna man po hira ngay-an. Or hi kita it nauuna. Oh, anay. Parang ano? Sige, basta gab-i didto yana, Opo. Kada Mary Grace. Good evening, Ruth. Na-experience ko. Oh my, nahinunumdom ak. I love the binayo nga saging with soft drinks. Sa aton nga binayo siya po na may takit. Linupak. Yup. Bawo, I've been to Iraya. Honestly, nagbari ak. Nahiagom ka ngay-an hin pagbari dida ha Iraya. Lupig ak nim, kay waray ak hingat ha Iraya pagbari. Dida la ak ha Lanang, ha Malaintes. Thanks sa my BFF Mary Grace, dida ha New Zealand. Oh, next, Alexis. Hindi naman, ma'am, hi Ma'am Arlene. Oo. Wow, kaupay hit tukar. Masayaw-sayaw. Oh, di ba? So, didto ha Kahagnaan, nagsarayaw hira Canteros. Happy break time. Ito po ate hi Christina Narambaba, gintayo. Mwah! Flying kiss. Sino naman po hi Ate G? Oo, Ate G. Love namin with my family ang summertime kay yan ang time para mag-holiday kami dyan sa atin sa Eastern Samar. Gustong-gusto ko ang mag-travel noon, both ship and bus, kasi enjoyable ang paglalakbay with fantastic views ng bawat provinces from Batangas, Laguna, Camarines Norte, Camarines Sur, up to Matnog, Sorsogon, then tatawid ng San Isidro, straight to Allen, Northern Samar, hanggang Eastern Samar. Parang ano po, tininubtob. Oo, tinubtob na ang pag-by land nga travel. By land na travel, diri nga by air. Now, which is dyan na sa atin sa Borongan. Kaupay la. I haven't had that experience nowadays for almost 22 years. 22 years. 22 years. Kay every time na uuwi kami dyan, at eroplano na, oh, eroplano na ang ways namin, oh, sino pa. So, han kuan in Ivan ngan Alexis, ini nga kan iyo Ate G istorya, han 70s, 80s. Han waray pa po an dida nga airport. Ngahin, nakadto man hiya na school ha Metro Manila, nga didto man hiya pag-school. Siguro, madali la dinhi ha lalawigan. Opo. Tas nag-transfer na hira ngadto ha Metro Manila. Thank you, Ate G, han imo istorya. Oh, didi, break time. Hindi naman, ma'am, hi Ma'am Teresa, naghatag hin puso. Thank you. Dida HK. From Hong Kong. Hey. Bueno, ngadto anay kita hin another pahalipay. Isunod naman nila. Engineer, take it away. Ano daw la, kanay daw la. Bangin kan Kuya Doji. Luha. Sige nga, boys, kantahi niyo. Kuya. Ini kami, Alexis. Di ba? Dayong ay pareng-pareho la. Damdamin di nasasaktan. Nasaan? Wow. April Boy po ba? Ikaw ang aking luha, Aegis. Ah, Aegis. Akala ko ay may kapal, ako pala ay nag-iisang hangal. Naghahangal sa isang katulad mo. Kailangan. Umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan. Ako'y masyadong nasaktan. Pagsuyo na kahit nasa luha, pababayaran mo. Sige na, ga. Hindi ba ako marunong lyrics? Ba? Parang, I-Google. I-Google na. Itutula ko. Hindi ko marunong tono. Ay na. Nasaan? Ikaw ay aking minahal. Kasama ko ang may kapal. Ako pala'y nag-iisang hangal, naghahangal sa isang katulad mo. Hindi ko na kailangan. Umalis ka sa aking harapan. Ang daming pagsuyo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan. Ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, pagbabayaran mo. Oh, favorite part ka. Ayaw ko nang umibig. Nanumdum ko lang ako kanit nga, ano ba, Korean ba dong nagkakanta na? Ay, nasa aking harapan. Ay, sumaga. Ito na ko yung nanumduman ni Essential, ano, namati nila. Kanta na, kanta. Tuloy-tuloy sa pag-ikot. Di po. Sakit din kasi sa iba mo. Gulong ng buhay. Tuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako ay nasa ilalim, bakit ngayon nasa ilalim pa rin? Gulong ng buhay. Patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako ay nasa ilalim, sana bukas nasa ibabaw naman. Yay! May na-entry journal, Kuya Alexis. Maupay ko din namamati hi Kuya Dodgy, masing, tara, ginhibang hin nga kabataan. Si Kuya Paul Lugoyo na, oo, ka nag-request na tan pagkanta, yadto na, binati. Adi, adi. Ano na, Kuya Paul? Nag-text nga dahaim. Adi, tamang panahon lang nga diha, North, sa Dolores. Ngan happy snack time, guys, and mga ka-break time. Also, nangingimbitar iton amon batch yana nga April 5. Mga graduate ha DNHS ug mga bakasyonista. Pakilipay kamo, ha, hit 46 DNHS Grand Alumni Homecoming featuring Fiesta sa Nayon. Wow. Bongga. Greetings from Paul and batch 2001. Iton host batch hit Grand Alumni Homecoming ha Dolores National High School. Anto na po, Kuya Paul. Binati, ano yung mga request na magkanta? Binati ka na po. Sana nalipay ka. Oo. Wala mo sudot. Sige. Guys, balik kita at Comsec. Tapos makadto na kita han akon timeline. Kay damo didto it istorya. Sige. Ano na po yung Ate G? Duha pa naman ka na, Ate G. On New Zealand first before Philippines daw. Advance sila compared sa Philippines. Oo, tama, tama. 9 hours difference between New Zealand and Philippines. So, giriyakat maaram nga 9 hours ngayon. So, grabe. Oo. Hindi na po na, sige. It nga luha. Awit ng mga pusong inapi at sawi sa pag-ibig. Agi daw. Kamaul-uld. Maul-uld. Thank you, ha. Ate G, na-enjoy hiya, obviously. Sige, tawa. Bueno, ngadto na kita han akon timeline para an ira naman mga istorya didi, han aton mga ka-break time. Ala, aada hira. Adi. Uy, 14 mil. 14, ma'am. 14,000. 14 mil nga nga answers, 33,000 nga likers or reactors. Okay. Asya ba tawag hit mga nag-react? Reactors. Oo, hala, newest, newest. Oh, yadi po. Okay, hala. Newest tayo. Yadi po hi Ma'am Mel Adel. Hi, Mel. Prilipig, Marisyo. Iton. Nagbabarayo na. Ikaw ini, ano, Alexis, an master han pag-asod, han pagpirilipig. Nahikaagom gakit, ma'am, han pagbabayo han kuan han. Wara ka lupaki? Pagpilipig. Wara po. Oh, ayos. Nahiyara, madam, makit han minakuriay nga pagkuan. Pag-ano han bugas. Yes po, ma'am. Nagbabayo. Okay. Okay, Ivan, ada hi Christina. Ate, mahidlaw ta nilupak nga pilipig. Maupay ko iton paghabagat na. Manhin bari kami ngan nga magburugto para damo an amon humay. Ayan. May papawaw. Oo. Ngan hi Ma'am Shifra Canizares. Ay, an pagpirilipig, Ate Ruth. Yes. Siya niya favorite nga naramdaman. Hindi naman hi Docs Tejerero. Tejerero. Sarayaw na dama. Ladies 10. Ladies 10. Baligya hin ginantang. Iparalit ticket nga pula. Sarayaw. Ah, kanan sarayaw po. Iparalit hin kuan na yan. Ticket nga pula. Siguro asya it agsub pasayawon it may ticket nga pula. Thank you ha, Docs. Dit man gud ha iraya. Aton ila-laugh. Okay, next is Jane Rose. Hindi naman, Ma'am Jane Rose. Busa. Hin may-ada sura nga kinilaw nga kuyog didto han babrian, hamot han hangin. Kanan babrion habang nangangaon, hidlaw han hadto. Hidlaw han hadto. An salmon liwat nga balon. Maupay. Wala na, nakubarito. Maupay ngadto ha uma. Maupay didto ngadto ha uma, ta kay siring pa han ak nabasa, ano, at siring pa han ak nabasa. Salmon hadto, paborito nga sura. Paborito nga sura. Yana, cravings na la. Cravings na la. Oh, cravings na la. Pero ma'am, ako damo tinuod, nagka-craves ta na kita salmon. Mahidlaw, ano? Mahidlaw. Tapos binubutangan ko naman hin kalamansi nga hin tuyo. Ay, grabe. Tuyo din ako ta akin. Asin lang hin kalamansi. Sa akin. Thank you, ha, Jane Rose. Next. Giliw ko. Giliw ko, Saudi. Saudi. Ha, from Saudi. Hidlaw kuno it habagat. Talaga. Oh, haluag in it kan iya daddy, kahagnaan. Nahihidlaw lang. Ano hira kaya ata Saudi ka masamok-samok. Masamok-samok. So, an iya la naluwas hidlaw hit habagat. Kawara man hit dit. Hinay na la po didto. Hirot na la po. Giliw ko. Thank you, ha, Hirot. Oh, next. Hindi, Ate Nin Sibog. Ay, Sidog ngay-an. Maupay nga kulop, Ate Ruth, an akon hinunumduman han bata pa ak nga nagbabari ak igbaralyo hin bibingka. Bibingka. Ano ton, marasa daw mait. Ngan tinitim. Ngan tinitim, puto. Puto. An haglapad it, an paron pinggan kahalapad nga puto. Nga huyon-huyon kay damo pa an hatok hadto, di ba? Tas makamalon ak hin usa ka gantang nga humay. Nagpapakurong ak hin bangs. Nagpapakurong. Nagpapakurong sini. Permanent wave. Asya man po an bayad hadto. Tas maarisgan, gado, gado, gadubgad. Kay intawon, intawon. Maarisgado gad kay intawon nakakapalit ak hin bado. Tas an uhay hin, an uhay, mahinay la it. An uhay, oo, ginhihimo na mga patunog. Patunog. Ah, an pianog. Ano po, ma'am, an uhay? It nga stalk, it kuan. Parang it iya lindog, ma'am. Oh, lindog. Ginhihimo nga paturunggon. Ah, parang kukuan. Baak upay la hit nam pagtataguay hit mga uhay. Nagtataguay. Ay, nagtataguay hit uhay og uhot. It nga nag-uurgyas it kabataan ba, tarotagbuay, dida hit. It nga tapong, it nga nagpapahataas na nga mga binari. Ah, opo. Gintatambak. Gintatambak. Oo. Ada po ngay-an, nagtatarago. Yana nagtatago-tago. Ay, kay kada mamarari, may-ada man hit niya sarili nga tapong. Opo. So, it kabataan ha, didto nagtatago-tago ay. Oo, sige. Damo it nga mga regyas dida nga mahamdas. Mahamdas. Hamdas it hiton, no? Tapos nag-aano naman kami, nanhihimsaw dida han alugan. Alugan. Wara tungaw, ha? Han sapaw, ma'am. Han sapaw, han sapaw. Sapa da, ma'am. O, sige, Alexis, padayon. Waray mahatnam pakialam han hamdas hadto. Katay ako ba? Bakit ginahamdasan? Pero gintungaw ka? Waray po, ma'am. Ah, talaga? Diri malagakit. Diri hamdas. Kasi hamdas. Kuwan naman. Team kontra. Yes po, ma'am. Di po, Ate. Human na? Ah, okay. Uy, kalilipayan ni Ate Nancy Dog, ano? An iya istorya, ora-ora dida it iya tawa, nagpapakaluha pa. Thank you, Ate Nen Gudes. Yeah, next. Ini po hi Ma'am Arlene. Oo, Canteros na, ma. Maupay ko at han una, han usa pa la an akbata. Kay yadto kami ha uma, ubos ngin katbari. Ubos sira yadto. Ubos sira yadto. Bisa ak diri nagbabari. Yaadto la kami, ngan han ak bata, nga sobra pa la hin usa ka tuig hadto. Yadto la kami, nakatambay ha payag. Nakatambay ha payag. Ay, kaupay ta payag. Opo. Maupay ko pagkinita it mga magbarari. Magbarari, tas marisyo la hira, urog ngin man maniniringudto na. Maniniringudto na. Magrasa. Magrasa, ira balon, may-ada hipon. Hipon. Danay ginamos. Ginamos. Nga hin utan. Danay daman, nagbuburi la hira. Nagbuburo la, nagbuburo, nagbuburo la hira hin silot. Iton. Hiak naman. Hiak naman, magtutuon ak han ak hin tagpuno an kardero. Ah, tagpuno. Hin saging, irisnak nira. Dapit ha halag. Nag-iirisnak la anay it magbabarari antes magparauli. Opo, syempre. Uy, so halata nga ira an hagna, ira an babrion. Nagkikinulaw la hi Idam Arlene kay hi an ama. Opo, grabe naman. Ayos, ha, dida Canteros ini. Oh, next. Di naman, ma'am, hi Ma'am Melanie Montes. An akhat maupay, ate, kun mangangaon na, bisan la at salmon, karasa pagkinaon. Siya mag-upay man gud talaga lang, mamin mangangaraon na. Kay siyempre, kamagutom, tikang ka, kapasuan. Pero, ma'am, napansin ko damo, at pag didto ngani hagna, pag nagbabari, marasa damo an bulad nga sura. O siya pa? O siya, may an barol. Naangay kun. May ko istorya. Nahinumduman ko, katbari, sugad hini yana katbari. May-ada naman kuno sinanglad nga barko han mga Taiwanese. Didto it ha puro ha Hilabaan, sugad hit. Dolores. Oo. Tas nasingadto hira han mayor. Tas may-ada hira ngay-an mga karga hadto siguro diri pa it igindidiri. It nga gigdadagko in nga clam. Nga giaagali da man it mga unod, an tawag hat tinga. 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 Girarasoy na gad la hiya, pero matig-a. Matig-a. Siguro kailangan talaga pakuluan or ano hin. Oo, kay ginbabarol man la hiya, ginaasinan, tas binubulad. Binubulad. Oo, ginhihiwa-hiwa na, mangin igsusura, sinusugba na, itay karasa. Matig-a la, no? Matig-a la, pero kay mga bata pa man kami hadto. Pahit la. Pahit lang. Di ba, na-imagine nim, ano, Ivan, it rasa hit kulambutan? Opo, maano po ka rasa hit kulambutan? Asya it mamarasa pa it nga tinga hadto han mga Taiwanese. Bangin siguro diri la mira kuha siguro dinhi ha dapit ha Pilipinas siguro. O, bangin. Pero bangin siguro bawal na siguro. Pero, oo, bawal na it ada. Okay. So, ngadto la anay kita hin another pahalipay. Take it away, engineer. Another music para naton, mga ka-break time. Mabalik kita ha Comsec niyan. Ay, Tito, Susan Julian, happy break time. An Binayaan, lunlun kasakit, kawang hin lipay, agsub an pagtangis, an mga luha ko na naagay ha mata, tiga man han pag-andoy, sangkay hain ka na. Uy, diri ngay-an Titos of San Julian. Correction. Boy Pango Vlog. Boy Pango. Kawang hin lipay, agsub-an pagtangis, an mga luha ko naagay ha mata, tiga man han pag-andoy, sangkay hain ka na. Hain ko pa daw la isangkay bibilnga an akon ha iya mga pagpaura. Ha oras nga tanan gin-andoy hin hingpit an binayaan, aroy kamasakit. Lahi! Hain ko pa daw la isangkay bibilnga an akon ha iya mga pagpaura. Ha oras nga tanan gin-andoy hin hingpit an binayaan, aroy kamasakit an binayaan, aroy hin kamasakit. Oh, wow. Thank you. Boy Pango, asya to. Vlog. Kaupay naman la nira sonata, naangil an at iristorya. Parang may parte ha pagpilipig. May-ada. An iya beat, puro hin angay han nagpipirilipig. Okay, balikan ta ha Comsec. Damo pa naman pa didi ha akon timeline it mga istorya. Sige, ada hi iyo ate. Ate G ngahaw, ano? Hi Ate G. Agi daw. Pag summertime, uso at an saro-sarayaw, asya an kan Doc Tejerero naman istorya. Sige, imo na, Ivan. Kan idi po hi, nakikita po didi, ano, eh. Sige, basa. Ma'am Arlene. Ah, okay. Tama, ano, tama. Hihihihi. Kuan maidam inse, diri pa maakahat, maaram magbari. Asya it paragkulaw la ak hadto han mga nagbabari. Asya, okay. So, nasiring naman hi Ate G. Pag summertime, uso it saro-sarayaw ha baryo. Nadayo kami hat han pakisayaw kay, siyempre, mga Manilenya, mga bakasyonista. Invited kami every now and then pag may sayawan. New faces kasi in the town. Oo, kay mga bisita gad, ano. Oo. Nakakatuwa kay may color coding pa an mga sasayaw. Asya an may ribbon nga pula, blue, yellow, green. Imo na, kuan. Hi Ate Mylene, asya na. Hin-o it im nakikita? Basta it nakikita la niyo dida. Ma'am Gigi, lagap, ma'am. Okay na, ano? Ang mahal ng salmon? Oh, salmon. Salmon nga isda. Salmon. Diyan sa Pinas, almost 1,000 pesos per kilo. Tapos, kaloka. Kaloka. Dito sa amin, 160 to 180 pesos la per, ano, per cuts? Oo. Per cuts, kahiwa. Ah, okay. Oo. Malapad yung cut na iyon, ha? Hindi manipis. Pero, Ate G, We're talking about the de lata nga sardinas or tamban ha aton pa. It nga sinisi nga salmon, kuan man it, an marahalon nga orange man it nga isda it unod. Marasa, marasa mga sinigang. Oo, yun, tama, Alexis. Pero ginluluto agad ha Manila. Yes, ma'am. Oo, Ate G. Ita amon gin-iristoryahan nga salmon, ita, kay nahiaraan ta man, nahiaraan ta man it nga de lata nga tawag. Oo. Kasi han una, boys, han una, salmon talaga at nga isda. Han, siguro mga 70s, an ginhihimo nga de lata. Opo. Gindidelata. Salmon talaga at. Orange at an color. Yan, sardines. Oo, sardines or tamban. Tamban. Na, o di ngani siguro may-ada galunggong nga ginhihimo. Tinikaguti. Oo, nagtikaguti. Tinikaguti. Sunod kuyan na la it. Kuyog ra, ano. May nama, may nama talaga. Kuyog nga binutilya. Binutilya. Oo, nga hinhipon da mga binutilya. Uy, ano it tungaw, guys? Nasiring hi Ate G. Atara, di nakilala it tungaw. Parang kuan po. Tagudti nga. Tagudti nga. Mananap. Mananap nga, parang kuan, pula it iya color. Basta, gigudti. Nananakab. Oo, it paborito it irok. Matambis it irok, singit. Basta mga kasurok-surokan. Hindi na titag na Ate G. Di pa hi Ma'am Eva Lupiga. Oh, hi, Ate, dagami adto nga dagami. Dagami nga ginhihimo para magtunog. Pero nadiri na kalagsan hin pagpinatunog kay nadarao, nadaraon an halas. Nagpananawag hin halas. Oh, kay matil-is kasi it iya sound. Tangit hin damo it yatot. Panawagan it halas. Panawagan. Ito ha balay. Damo kasi it yatot. Di na laak. Maupay kuno la it yatot kontra it halas. Okay, ngadto kita. Kan Scarred Heart, adi, from Kuwait. Nakita kam? Wara po, ma'am. O, sige, ikaw, Ivan, nakita ka? Di ko naman nakikita. Di, di. Kasi ginawas ka man, no? Opo. Oo. Nasiring hi iyo ate, Scarred Heart. Nakakapagbari gud man ak yana kon nahinayon an ak pag-uli. Udog. Pero kay nagsaramok man, siring niya. Adi, nag-i-imagine na la anay hit nilupak nga pilipig. Ay, uday. Sana po makalupad ka po, ano, yana, hit nga mga makauli. Nga mga special flights, ano, makasakay. Para it karuyag ma-repatriate. Aha, te, taa, nasiring hi Ida Marlene. Naku, nabasa na niyo, ano. Kay ginsiring ko nga hi an ama, asya nga diha nagbabari. Kuno, pag di man ko niya maaram, maaram magbari. Hin-o pa? Hindi po ni, sige. Ma'am Annalisa. Annalisa Ribay. Happy break time, Ate Ruth. Hello. Pa-shoutout dida ha Bidhura. Adi kami nagbabalayan an mga tanom nga sitaw. Uy, damo ala niyo. Para kay ito nga adobo ba, karasa. Oo, bisag ginisa la, marasa. Basta may toyo nga hin paminta. Karasa. Kay makuyam-is kasi pag bag-o nga buro. Buro. Bisan la ta siya taksura. Sitaw. Oo, favorite. Gigi, ara nga, huy, Ate G. Uy, si Boy Pango. Sige, sige, Alexis. I love his music and Waray-Waray song. Mag-upay it iya mga vlogs about old romantic and nostalgic music. Great. Great, yes. Magigin suki ta na daw dinhi hi Boy Pango. Nasiring na ngani Ate G kuno. De lata nga fish pala iyong tinutukoy. Kasi ko yung fresh red salmon ang tinutukoy niyo. Sorry po. Okay lang. Ano po naman po? Thank you, thank you. Adi pa, adi pa. Adi ka ho kita, nasiring hi Emmy Nugit, didi hit akon timeline. Ako, Ate Ruth, akon hinumduman, nginhabagat, may-ada ngani kami pinugas. Maaram kamo? Pinugas. Kuya Alex, ano mo pinugas? Ita, kuan, ma'am. It pagtanom nga, ya didi hit kahubsan. Kahubsan, ita diri kalubogan, diri hagna. Ya didi hit hataas nga part. Maupay nga parte hit kuan, tuna. Bukid, oo. Pugas. Yadto kami paghihinigda ha uma, urog ngin nahihinog na amon humay. Bisan harayo pagbinalik-balik ngadto ha bungto, han maslog. Kay nangingiskwela kami magburugto. Pero marisyo la kay aga ngani, natibaw amon tatay hin bubo ha sapa. Ano it dakop hala? May-ada man ta mga crabs nga, kuan. Oo, kinis. Ano pa? Kinis. Ini nga kuan, ma'am, pantat. Pantat, an mga isda dida, ano, ha sapa or salog. Tapos may-ada pa. Urang. Yes po, ma'am. Urang, urang. An dagko nga pasayan ha sapa. Oo, dagko nga pasayan. Oo, nasiring hiya. Nahiya kami kay pirmi damo it subad. Tas antes kami kumaturog, naapi hi tatay hin susmatanon. Ah, nag-iiristorya. Ah, nag-iiristorya. Habang nahigda na kami. Kaupay, ano, kasimple hin buhay. Tapos, pagkatbari na, pagmamata na, may-ada hira tatay senyales nga magburugto kon nagkakamata na. Ha? Higrayo kasi an mga payag. Ah, parang may mga Basta, antaw-antaw. Kay haluag mo, antaw-antaw. Haluag man hagna. So, diri hira magdudruok. May-ada senyales nga nagkakamata na hin aga. Hala na, ano. An mga payag kay may-ada didto han bukid, binabayo ni tatay an amon lusong, makausa. Makausa, may-ada na ngani nagmamata han amon mga kapitbahay, nabaton liwat pagbayo hin lusong, makausa. Ay, parang ganon. Nagbabaton-baton. Parang salitan nila. Kaupay, ano? Opo. Nga kultura ba, kultura. Ha uma. Kaupay. An senyales han pagigisumat nga, ay, hala, kamata na, kamata. May-ada ko na may istorya, an dagko nga shell, an budyong. Opo. Asya na man an ginagamit han ak amay ngin magmimiriting. Didto, ha. Ginhuhuyop. Ah, ay, pa, oo, ginhuhuyop. Woo! Ginadagko, eh. Ta kay, siyempre, sayod man hiya. Bisan ngani it pagkuan hit lusong, di ba? Binabati. Asya pa it budyong. Opo. Kay wara pa man adto mga distractions. Dire-diretso pa an hangin. Bati, bati, bati talaga. Ngan, may-ada na ngani nagmamata han amon mga kapitbahay, nabaton liwat pagbayo han lusong, makausa. Uy, kaupay, sige. Ngadto naman kita kan Pearl. Plana Anire. Hin-o it nakita ha iyo dida? Sige, iyo na. Ma'am, didi po han im timeline? Oo. Opo, nakadi. Ikada han newest. Para tininubtob. Hi Pearl Plana Anire. Tagalog hiya yana. Naaalala ko. Ay, di po. Naaalala ko po, ma'am, hadto pang anihan ng palay, sabay-sabay kami ng magpipinsan, mangangalayon. Oh, han pagbari. Tapos sa gabi, nagpipilipig kami at ayun yung haranaan ko po. Saka pag may buwan, bago kami matulog, nagkwekwentuhan ng nakakatakot pa. Tay, para may mga experience pa namin ito, Ma'am Marisyo. Iristoryahan makaharadlok. Labi na nga brownout. Siya po it. Kay permanente man it han una nga brownout it han uma. Wara pa bahat sinising nga kuryente. Ko kat han istorya na patid niya, nakakuan lago ha akin. Kan, kuno, siring niya, pag nabati ako nin tuwaw, di ba niya tamsi nga, tuwaw. May kuno agta, kuno, wala ta, kay pag ma'am gab-i, di ba, danay, di pa, pag mataga ka, agta. May dali na iyo bintana. Thank you, Pearl, han imo pirilipig ngin bulanon, tapos iristoryahan magpakaharadlok. Oh, next, hi Evita Busa, Rivera Busa. Ano mo sa newest? Oo, para tininubtob. Kaupay la, ano, kadamo han ira mga gin-share yana, pinangganahan. Wais adto nga tatay. Wais, wais. Nalain la kami nga dagko nga anak niya, pero para magduruto. Tas pinalit niya an Pinapalit niya an amhin alayonan. An malon nga humay kanan pagbari. Tapos? Antes pa nakautang na kami hin Coke ngan tinapay. So, haros guti na la an tura han am kwarta bayad ni tatay. Pero ang presyo man la lagi hapon, no? Coke ngan tinapay, parang, tapos asya man an pinaka-incentive para han mga bata nga manmari. Pan-snack. Oo. Kay talagsa man la an Coke. Opo. Hala, di, mabari, kahuman, mag-iiris na ka rin Coke. Oo, ngan tinapay. Padis naman iristorya ba? Ini yana, namimiss ta na ini yana kasi wara na nangangalayon pagbari. Ah, opo. Pero yana nga krisis, ba, taktigo, magbabarari na naman nagpaka, ano iton? Rebond. Nagpaka-rebond, ay, yana. Nagpaka-cutex. Nanmamari yana, kay krisis yana, darit, gera. Nasiring na ngani nanay ha akon, ha nani. Kuno pag hit Domingo mawara ngani kuno nim kuan, maupod ka pag Oh, magbabari ka na. Wara na problema, basta pagbari man la. Asya. Okay, next, Marivic. Ate Marivic, Marisyo po. Marisyo po, naglulukso po kami ha dayami. Kahuman, paggiok. Paggiok. Oh, paggiok ko, ray Waray pa man hadto makina nga paraggiok. Yeah, so, inuhay la po. Oh, inuhay. Inuhay la po. So, para pa man ngadto, ano, mga mano-mano, kumbaga, mano-mano. Siki-siki pa. Tapos, human hit panmari, panlahos naman hiton nahibibilin. Nahibibilin. Amon ibaralyo hin bibingka. Hin bibingka. An bibingka hadto. Hadto, humay an balyo. So parang ibabarter, ano. Nagsudoy po ako hin bibingka ha Bislig, Carigara, Leyte. An akon lola nagluluto hin bibingka. Agi daw. Kamarasa, na-miss ko po hadto nga mga panahon, marisyo la. Oo, so, ha Carigara ngay-an ini hi Marivic. Thank you. Nagtatanim ng palay, gumagawa ng mais, hindi maiwasan ang insekto, sabi ni Baying Jennifer. Okay, ngadi na kita, last na didi, ano, ha Comsec. Adi pa hira. Nakita po kan Scarred Heart. Nasuhiya nga nagbabari kami hadto, tas pagkulop na, tapos na magbari, nagkakasagka kami han harani nga bukid. Panguha. Panguha hin orchids ngan rambutan, tas iginkabari. Iginkabari ak hin sanga kay mas marupok pa man ngay-an an haak nga klaseng kahoy. Mas marupok pa kuno an kahoy kontra kan ha iya. Ay, grabe naman mga hugot. Hugot. Iginkarugos pa gud. Okay, next. Ano pa yun, Ate G? Bye for now, guys. Bye. I really enjoyed that topic today. Oh, thank you. Nice reminiscing og mga alaala. God bless po. Alaala ng kahapon, the good old days. Simple joys. Mga nostalgic nga mga memorya. Okay. Asya. Og dida kita natiklop na, guys, an aton break timetable para yana nga adlaw han Miyerkules. Sa ngaran nira Chief Tech Joey, an aton birthday boy. Iyo, Sir Joey. Tapos si Sir Alquin. Kami ngan hira. Ivan Lavado. Alexis Balotabo. Ate Ruth, nagpapasalamat kami. Salamat han iyo paghampang yana ngan iyo pag-share han mga istorya. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Mga pitad ha butnga han krisis ha enerhiya, iginlatag han pamunuan han syudad han Borongan. Iginlatag han city government han Borongan an mga safety measures ngan contingency strategies ha butnga han padayon nga pag-umento han presyo han produkto petrolyo tungod han tensyon ha Middle East. Ha gindumara nga press conference, Marso 10, ginsabi ni Mayor Jose Ivan Dayan Agda nga iya na ginmanduan an hepe han kapulisan nga mag-monitor han presyo han lana ha mga gasolinahan ha syudad, basi masiguro nga waray maniningabot ha pamresyohan. Dugang pa niya, magigin mahugot an Department of Energy kontra ha mga establisimento nga nagti-take advantage o nasingabot han sitwasyon. May-ada naman opisyal nga pahayag an Bureau of Customs nga diri pa kinahanglan an dako nga paghitaas han importation receipts, sanglit padayon an mahugot nga pagbantay han syudad. Kabahin gihapon han gin-aadman an implementasyon han 4-day work week. Karuyag ni Mayor Agda nga igbutang an waray trabaho ha Miyerkules nga adlaw imbes nga Lunes o Biyernes, basi malikyan an pagdamo han leisure travel han mga empleyado. Bisan pa man hini, susundon la gihap an direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. samtang ginrerepaso han legal department kon san-o ini igpapatuman. An report in igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha iba pa nga balita lokal, kababayin-an nga pulis ha Eastern Samar ginpasidunggan an diri matatawaran nga serbisyo durante han selebrasyon han Women's Month. Ha kabubutngaan han selebrasyon han National Women's Month, malangpuson nga gindumara han Eastern Samar Police Provincial Office an ira tradisyonal nga Monday flag raising ceremony kakulop o niyan han ika-9 han Marso, kun diin gintagan hin pasidungog an mga kababayin-an nga pulis nga nagpakita hin darayawon nga serbisyo ha aton probinsya. Ha ilarom han liderato ni Police Colonel Ernesto Macasil, Provincial Director, ngan ha pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Dexter Astacaan, Deputy Provincial Director for Administration, nagin mahinungdanon an aktibidad tungod han presensya han Guest of Honor and Speaker nga hi Mrs. Emma Ogdalia, Principal 3 han Maypangdan Elementary School ha aton syudad. Ha iya mensahe, gintagan duon ni Mrs. Ogdalia an importante nga papel han mga kababayin-an ha nasod yana nga panahon ngan ha pagpauswag han komunidad. Gin-aghat gihapon niya an kababayin-an nga mga pulis nga padayon nga magin ehemplo han positibo nga pagbag-o. Adi adton mga ginpasidunggan an sentro han seremonya, paghatag hin pasidungog ha mga nanguna nga babaye nga personnel ha ilarom han Family, Juvenile and Gender and Development Section. Top 1, Police Master Sergeant Maria Felisa Dayaw han Borongan CPS. Top 2, Ma'am Jessamel Benitez han Arteche MPS. Top 3, Pat Arian Jade Navidad han Llorente MPS. Top 4, Police Staff Sergeant Maria Edita Dado han Giporlos MPS. Top 5, Pearl Gen or Pearl Jen Ambida han Maydolong MPS. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ngadto naman kita ha kaulohan nga mga balita, maupay nga record han partnership han Pilipinas ngan han UN, ginkikita nga bentaha ni PBBM para makuha an non-permanent seat ha UN Security Council. May nakikit-an nga paglaom hi Pangulo Ferdinand Marcos Jr. ha kandidatura han Pilipinas para han non-permanent seat ha United Nations Security Council. Ha kapihan with media sa New York, nagsiring hi Presidente Marcos Jr. nga bentaha han aton nasod an maupay nga record han partnership hini ha UN, sugad pananglitan han mga peacekeeping mission nga inapihan han nasod para umayuda ha United Nations. Samtang grupo hin mga negosyante pabor nga tagan hin emergency powers hi President Marcos Jr. Pabor an Philippine Chamber of Commerce and Industry, PCCI, ha proposisyon nga tagan hin emergency powers hi Pangulo Ferdinand Marcos Jr. para largo nga maibanan ngan mapaestable an presyo han lana ha nasod. Segun kan PCCI President Perry Ferrer, importante nga matagan hin kadugangan nga poder an presidente agod madagmit nga makagios an gobyerno ha atubangan han posible paghinitaas la han presyo han krudo. Samtang 32 nga OFWs tikang ha Middle East talwas nga na nakauli, siring han DMW. Kinumpirmar han Department of Migrant Workers nga nakauli na an aada hin 32 nga Pilipino nga na-stranded o nalibunan ha nagpapadayon nga samok ha Middle East. Sakay hira han Oman Air Flight WY843 nga naglanding ha Ninoy Aquino International Airport, NAIA Terminal 1, han alas 9:55 kagab-i. AFP, igin-insister nga nagana an Insider Threat Program kasunod han kabisto ha mga kaso hin espionage o pangingispiya. Pinahugot han AFP an ira Insider Threat Program para matudlok ngan pugngan an mga tarhog hin espionage o pangingispiya ha nasod. Inin kasunod han kabisto han binubuhat nga pangingispiya han China ha Pilipinas gamit in tulo nga Pilipino nga nagtatrabaho mismo ha mga importante nga ahensya han gobyerno, partikular na an may kalabutan ha national security. Ug ha pagsiling naman han mga panhitabo ha langyaw. An mga otoridad han New Mexico amoy naglansar hin search han yana nga semana didto han gihahaluagi nga rancho nga gintatag-iyahan han convicted sex offender nga hi Jeffrey Epstein, kon diin iginpailarom hin may-ada bag-o nga interes. Katapos han alegasyon hin nga in an nasabi nga estado o rancho in kaparte hadton magraot nga binuhatan, namimiktima hin kabataan ngan kababayin-an. Basar han igin-release han US Justice Department nga mga impormasyon. Samtang didto ha Lebanon, an displacement crisis in nakabisto han ini nga nahinanabo yana nga aro-araway ha mga, kumbaga ha aton pabaro-barangay, ini nga communal tensions ha Lebanon, siring han mga opisyal in posible ini nga magdagmit hin paglarab, pag-boil over. Sanglit hinihimo nira an ngatanan para diri magsarang o maglarab, magdako ini nga samok ngan aro-araway ha Lebanon. Samtang aada na hin por lo menos 140 nga US troops o mga kasundalohan han Amerika an nakasustener hin mga kasamdan tikang han iglansar adton US attacks kontra Iran. Inin sumala han Pentagon spokesman Sean Parnell. Ug katapusan nga balita, an Iran naman amo in nagtikang na hin panmutang hin mines o mga armas o mga paburuthon didto ha Strait of Hormuz, an kanan kalibutan pinakaimportante nga energy choke point, inaagian han mga barko nga nagdadara han mga crude oil. Inin sumala hin duha nga mga surok nga pamilyar han kanan US intelligence report han nasabi nga issue. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito